Kamera roll action. Kembali lagi di pertandingan sekarang. Arif, jangan langsung pergi, lihat pennya. Pergi. Bisa memang. Angkaki, angkaki, angkaki. Sam, kaki kanan, Sam, kaki kanan. Hah? Apa? Ganti, ganti. Bisa, bisa. Oke, bisa, ya. Lock ini. Oke, Anton, Anton, Anton. Jamal, Jamal, yang di Jamal. Dia di tengah. Dia apa? Dia di tengah. Cepat, cepat, cepat. Kan bisa di bawah, kan bisa di bawah. Kasih Wirama. Kenapa langsung masuk ke sana? Kan mampu. Main, satu, dua, out. Ayo. Sabar, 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 sabar. Jamal dua, Jamal depan, sama Koko.